Selamat siang, kami dari Sirup Giradin mengantarkan sirup Giradin ini ke rumahnya Ibu Harjito, alamatnya Jalan Ken Arok, nomor 1, Kawedanan Mlingi, Blitar. Awalnya saya ketemu Ibu Harjito itu di bakul sayur. Kebetulan Ibu Harjito ini sedang menderita batuk. Terus Ibu Harjito mau saya kasih 1 botol, saya antar ke rumah. Dan sampai sekarang dari 2016 awal sampai sekarang Ibu Harjito itu rutin minum Giradin ini untuk menjaga kesehatannya. Dan kebetulan Ibu Harjito ini juga ada darah tinggi. Coba kita korek keterangannya dari Ibu Harjito. Selamat siang Bu. Ya, gimana Bu rasanya setelah minum sirup Giradin ini? Tekanan darahnya normal. Tekanan darah normal, terus Kejul-kejul ya. kejul linu hilang, terus apa lagi Bu? Setiap batuk minum itu mesti sembuh. Setiap batuk minum ini sembuh, ya Ibu. Jadi memang saya pernah batuk itu yang kayak pancaroba, biasanya kan saya 1 bulan kalau batuk. Alhamdulillah setelah saya coba ini, saya tambah Ibu. Biasanya minumnya 2 kali sehari untuk maintenance kesehatan. Saya kalau sakit flu batuk minum 3 kali. Nggak sampai 2 hari saya sembuh. Ya untuk cucu saya juga saya kasih itu juga sembuh. Oh, cucunya juga sakit, batuk juga Bu. Ya. Jadi kalau kita sakit, emang kalau kita itu minum obat kimia itu nggak apa-apa, cuman kalau obat kimia itu kadang ada efek sampingnya. Kalau ini pure herbal Bu ya, jadi bahannya itu herbal semua, saya yang meracik sendiri. Kalau kita sehatnya dengan herbal itu insya Allah akan lama. Ya Bu ya, untuk usia Ibu sekarang berapa? Menjelang 72 tahun, aman. Jadi kalau sehatnya itu dengan herbal, insya Allah akan semakin sehat, semakin kuat, stamina oke, dan tidak ada efek samping. Terima kasih Sirup Giradin, terima kasih Bu Harjito atas kepercayaannya. Karangin, semoga sehat selalu. Cucu-cucunya yang di Open ini kan semuanya sukses dan Ibu sehat selalu. Terima kasih Sirup Giradin. Selamat siang.